Apakah kamu sedang mencari peralatan radio untuk kapal kamu, tapi bingung mau pilih yang mana? Ini solusi saya. Radio Rig ICOM M220. Radio ini sangat canggih. Untuk kelengkapannya mendapatkan kartu garansi, mendapatkan juga manual book, mendapatkan juga handle mic, mendapatkan juga kabel power, mendapatkan juga bracket dan baut. Untuk kualitas radionya tidak perlu diragukan lagi. Berikut kualitas pengetesan suaranya. Testing 1 2 3 3 2 1 1 2 3 3 2 1. Suara bagus, lancar. Oke, diterima. Copy.